ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة الإيمان، نحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, on weltanaama, on jarnaama, on tolnaama ka Radio City FM 88.1, immorde Koloma. Haray meɗen weltanii on, meɗen jarni on. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, haray alhamdulillahi rabbil alamin. Hannde kadi karamoko meɗen ɓe seenike Ustaz Muhammadul Amin. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, wano gelorɗon non, haray si ɗoo ɗoo leer yonii, haray ɓee ɗoo karamokooɓe meɗen hiɓe seenanii en ka Radio City FM. Haray non ɓeɗen toro on jeeja on wallitagol oo ɗoo radio. Haray ɓayru ɓee ɗoo no wallitaade en e fii kaa ɗoo diina, enen kadi wallitoɗen ɓe e ko haanuɗen ɓe wallude kon. Nde tawde wallindiral ngal ko ɗum woni ko ɗaɓɓaa, haray wallindiren no programmeji ɗin marsira e no ɗi moƴƴira. Haray ko tooli mooɗon e addugol publicitéji mon ɗin e oo ɗoo radio, ko tooli mooɗon e wallitagol oo ɗoo radio, ko tooli mooɗon e argol faamondira e maɓɓe kala ko annduɗon radio no nafa on, ɓattoɗon wallindiron. Haray ɗen weltanoo ɓee ɗoo journaliste ɓe meɗen, neene men Khadija e neene men Maymuna, hiɓe kipani en ga fota fota, gila e ɓee ɗoo non haa e hooreeɓe maɓɓe ɓen, haa e jooma radio on fow. Ɓe fow maɓɓe en weltanike ɓe, en du'anike ɓe, en jarnii ɓe. Yo Allah on yoɓ ɓe ko ɓuri e moƴƴude e njoddi. Haray tigi tigi on ko yen anndu karamoko men ɗoo, hiɓe suɓani en ɗoo mawdu labaaɗo. Ɗum le ko honɗum? Ko fii ngurndan ɗan ɗoo julɗo, ko honno ngurndan ɗan haani wa'ude. Haray ko ɗum woni ko ɓe woni en e waɗande. Haray meɗen wi'a on ko saɗi mooɗon, ko tooli mooɗon. Min innde nden ko Mouhammad Julde Diallo, jibinande Bañan Labe, anndiraaɗo on Bañan Technology Service. Haray ko saɗi mooɗon, ko tooli mooɗon. Tafaddal ya ustaz. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أصلي وأسلم على حبيب قلوبنا ونور بصرنا وطب الفؤاد محمد رسول الله، وعلى من سلك إلى طريقه إلى يوم الدين. أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Musiɓɓe julɓe, wano Cheikh Mouhammad Julde Bañan no ɓe maakiri nii, haray min ko Mouhammadul Amin ibnu Abdul Aziz Ba, jibinaaɗo Kaytun Teba Kubiya Labe, e yaltuɗo Kulliyatul Da'awa, e Al Jamiatul Islamiyya Al Madinatul Munawwar, leydi Mamlakatul Arabiyatis Saudiya, ko on haray wonduɗon ɗoo, bismillahi jalla wa ala. Haray toujours ko no ɓe wiiriri non, ko City FM 88.1 woni yewtere nden hannde e Koloma ɗoo, e nde ñalaande ɗoo, enen e ɓe journaliste ɓe nen no ɓe maakiri ni, Maymuna, kañum e Khadijatu. Inchallahu, ko enen wondi ɗoo hannde, kamɓe woni en hejjintinde yewtere nden. Naam, toujours no ɓe maakiri non, haray mawdu yewtere nden ko كيف يعيش المسلم في حياته, ko honno julɗo haani wuurirde. Ko ɗum woni yewtere nde. Ɗum non ko ɗum wonɗen e naatde mum, ayyuhal ikhwa. Ɗum non, julɗo no haani wuurude e addiinul Islaam. Julɗo no haani wuurirde diinul Islaam. Addiinul Islaam huwa ismun lil aqaidi wal ibadati wal amali saliha wal akhlaq, wal akhlaqul hasana wal adab al aliya. Wa idha qabila ahadul Islam yuqalu innahu muslim. يقبل الإسلام بجميع أوامره، لأن الله جل وعلا قال: يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. سورة البقرة. Musiɓɓe julɓe, diina Lislaamu kan ko innde nde annduɗaa denndanangal liimaanu, ko o tigi fiɓata ka ɓernde mun nden fop, e ibaadaat, e dewe ɗen, ko o tigi rewata kon fop, e golleeji moƴƴi ɗin fop, e jikku moƴƴo, e needi moƴƴiri, ko ɗum innetee diina Lislaam. Si tawii woni neɗɗo jaɓii Lislaam, o innee julɗo. Wanaa innugol julɗo tun tawa hiɗa ɓorni doloke on tawa nder wanaa julɗo. Subhanallah. O jaɓay Lislaamu on denndanangal yamirooje Lislaamu ɗen. O respectay, o jaɓa ɗe. Sabu Allaahu lanɗo gooto no noddi gomɗinɓe Allah ɓen, ko onon yo gomɗinɓe Allah on fop naate ka lislaam. Udkhulu fi silmi kaffa. On fop silme, on fop. Wata on jokku khutuwati shaytan, laawi seytaane. Sabu seytaane ko gaño mon ɓannguɗo. Innahu lakum aduwwun mubin. Ko gaño mon ɓannguɗo. Kono Seex, ko heewi e julɓe ɓen hannde yatagafaluna an arkanil islam. Tugaale lislaamu ɗen ko ɓuri heewde e julɓe no welsindi e ɗe. E golleeji lislaamu ɗin, amaali kañum e jikkuuji ɗin, e neediiji ɗin. Si tawii woni o tigi o nodditori julɗo, fa alayhi ittiba'ahu kamilan. Ko yo jokku lislaamu on few. Wonaa ya in min ko mi julɗo, kono a faalaaka julɗo, a faalaaka ko julɓe wi. Haray ɗum moƴƴaa fes. Ko yo yimɓe ɓen anndu aqidatul islam on, tawhiidi on. Ko ɗum woni aqidatu ahlus sunna wal jamaa. Tawhiid jokkuɓe sunna Nelaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam e jamaa julɓe ɓen. Ko ɗum woni aqidatu ahlus sunna. Ɓe terto feddeeji majjinayɗi ɗi, feddeeji yennayɗi sahaabaaɓe, feddeeji arɗi gaa, tawa yiɗi luutondiri e lislaamu on. Hiɗi naata e wonkiiji yimɓe, bonnana ɓe diina lislaamu kan. Wata ɓe jokku ɗin feddeeji fes. Ɗin ɗon moƴƴaa fes, Seex. Yo yimɓe watta yiile ɗin ɗon. Haray ko yo ɓe wakkilo, ɓe jokka jokkugol o lislaam. Hino farli kala julɗo, jon haqqil, hellifaaɗo, gorko o, debbo o. Hino farli mo, si tawi o wi'i, "Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah," khamsu salawatin, waktuuji ɗin joyi. Ɗum no farli mo. Fil yawmi wal layla, jemma ñalorma. Fajiri, fana, ka alansara, ka futuro, ka geeƴe, tottugol ɗi no farli mo. Foti ko o nawnu, foti ko e voyage o woni, ɗum ɗon fof no farli mo. Foti ko e njulayaagal o woni, foti ko e golle o woni. Ala kulli haalin, fof no farli mo. Sabu nun, e hadiise mo Abdullah ibn Umar filli, Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, "Salatu jama'ati tafdulu salatu fazzi bi 27 daraja." Julde jamaa on, ka juulirde, hino ɓuri juulugol kañum tun, no ɓurdi baraaji 27 daraja. Allahu akbar. O tigi si tawi woni o juuli waktuuji ɗin, so o juuli geeƴe, o juula saffe witri, woɓɓe ɓe no welsindi ɗum. No woni, Ustaz? Ɓe alaa e juulde saffe witri. No wonira? E o hadiise mo Burayda, sahaabaajo Nelaaɗo ɗum seeɗa Burayda radiyallahu anhu. O wi'i, qaala, o wi'i, "Sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu," mi nani Nulaaɗo no maaka, "Al witru haqqun, faman lam yutri falaysa minna." Allahu akbar. Juulugol o saffe witri, o witri, ɗum ko haqqe e hoore ma waɗu. Kala mo waɗaali witri on, haray o jeyaaka e amen. Ɗum noon yimɓe watta yiile ɗum. Ko noon Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɓe maakiri. Mo juuli ñande woo e ñande, darɗe 12, gatte 12, banallahu lahu baytan fil janna. Allah mahanay mo suudu ka aljanna. Bi maana, si woodi ado fana on, o yaha, o salligo, yaha ka juulirde, o juula e darɗe nayi, ado fana on, si waktu on juulee. Si tawi salminaama, o ɓeyda ɗon kadi darɗe ɗiɗi. On anndi woni jeego. Ado alansara on, darɗe ɗiɗi. On faami? Ado futuro, si futuro on juulaama, darɗe ɗiɗi. Si geeƴe on juulaama, darɗe ɗiɗi. Ɗo, si fajiri on, darɗe ɗiɗi ado fajiri on. Ɗe woni gatte ɗen. Ɗee ɗoo, si tawi woni o tigi o juulii ɗee ɗoo, Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, hadiise mo Burayda fillani en, mo juulii ɗee ɗoo, Allah lanɗo gooto mahanay mo suudu ka aljanna. Allahu akbar. Ko noon kañum kadi, darɗe ɗiɗi ado fajiri on. Ma darɗe nayi ado alansara no mi yewtori on non. Nulaaɗo ɓe weltiniri julɓen. Juulooɓe ɗum ɗee ɗoo. Ɓe maaki, "Rahimallahu imra'an salla qabla al asri arba'an." Yo Allah yurme neɗɗo juuloowo, aroowo ka juulirde ado waktu on, o juula darɗe nayi ko adii alansara. Ɓe maaki, "Man salla nafila." Mo salla salatan nafi, mo juuli naafiloojo ɗen. Ɗon, ɗen kañum kadi. E Allahu lanɗo gooto on okkoray mo baraaji ɗin. Wano si a salligike, ara waɗa darɗe ɗiɗi. Ma siɗa naatu ka juulirde tahiyatul masjidi juula darɗe ɗiɗi. Ma sana ɗum darɗe nayi e walluha. On faami? Ma sana ɗum waɗa tahajjudu, immoɗa juula jemma. Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, "Inna awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawma al-qiyamati min amalihi salatahu." ko attete hasbeede e julɗo on yawmal qiyamati. E ka qabru makko, ko julde nden. Fa in saluhat faqad aflaha wa anjah. Si tawii woni julde nden selli, o malaama, o daɗi. Wa in fasadat faqad khaba wa khasira. Si tawii julde nden boni, juulataa no moƴƴa ka aduna ga boni, fa aray o perdi. Allahu akbar. Haray o perdi, fasi Allah dandu en ɗum. Amin, amin. Si tawii woni no uyti e farilla ko juulaynoo kon, qaala Rabbu, jooma daala tabaraka wa taala, unzur, unzuru, ndaare, hal li abdi min tatawwu'i. Allahu akbar. Ndaarane lan jiyaaɗo Allah on. Himo juulaynoo ɗe gatte. Ɗum ɗon haray fa yukmalu biha, ɗum ɗon o timminirante ma naqasa minal fard, ko uytinoo ko. Allahu akbar. On tuma o ƴette non e golleeji ɗi. Ko ɗum waɗi fa yanbaghi lil muslimi an ya'khudha ma'a dhakhirati li akhiratihi min al fara'id was sunan wan nawafil. Ɗo e o yahude ka laakhara, yo o wakkilo e ɗe julɗe farilla, e ɗe naafilooje e sunnaaje ko Nelaaɗo yamiri mo kon. Ɗum wata o derfu ɗum ɗon. On jaaraama. Aslihu salatakum. On jaaraama. Musiɓɓe julɓe, moƴƴine julde mon nden. On jaaraama. Jayyidan, ko ɗum ɗon ɓuri. E haray ko ɗum ɗon kadi, wa sahhihu, selline ma taqra'una fi. Ko janngoton ko yo sellu. Wonaa yo mo sellina julde. O wi pare, pare njelen yeeso julɓe ɓen. Haɓɓa ko kañum julnata. Allahu akbar. Senndinira kalfe ɗen. Pellet. Haray ɗum ɗon moƴƴa. Anndine sukaaɓe ɓen yo ɓe janne Alqur'aana on, ɓe senndinirane kalfeeje ɗen. Ɓe senndinirane. Naam. Mayyizuhum bayna siin wa shiin wa siin wa sood. Naam. Yo ɓe senndindirane hakkunde siin e siin e sood. Naam. Fof wonaa yo ɓe innu saa tun. Fof on tawi yimɓe goɗɗum ɗum, so a wowli, aray wontay e hoynde, waylitoto. Naam. Ma sana ɗum hakkunde taa e toa. Yo ɓe senndindirane ɗum ɗon. An almaamiijo, so a sellinaa ɗum ɗo, wata julnu, wata wonnu yeeso yimɓe julɗa. Ta julnu jamaa on, tampina jamaa on. A rondoto bakkaatu. Hakkunde za e za. Yo ɓe senndindir. Iza zulzilatil ard. Yo ɓe senndindir. Ko yo ɓe senndindiran ɓe hakkunde muɗum, so wanaa ɗum bonay. Wano ka innete ghayril maghdubi, wata innu ɗum khayril maghdubi. Allah wata innu hara wanaa ɓe tikkanɗaa ɓen, an inna ko ɓen ɗon. So a wi'i khayri, haray a bonni. Ka maana on boni, o firo ngon bonay. Ka maana on boni, o firo ngon bonay. Naam. Ɗum non ko si o tigi woni senndindiri ɗum ɗon. Senndindira ɗum ɗon, ina wona yeeso julna yimɓe. Yimɓe no waɗde ko kaani. Yo yimɓe ekkito janngugol Qur'aana, ɓe jannga tajwid on, ɓe faama. Allah daali, "Wa rattilil Qur'aana tartila." Tartila. No woni. Janngire Alqur'aana nden no nde haaniri janngire. No woni, Ustaz. Bus e yimɓe ɓen, ɓe haajaaka e ɗum ɗo, ɓe derfi ɗum. Naam. Ɓe suɓay tun imaamu, hara o senndindira kalfe ɗen, o waawataa janngude moƴƴa. Naam. On wona yeeso maɓɓe jobo jabaara. Ɗum no fewndi e juulirde, yo yimɓe watta yiile ɗum. On jaaraama. So wanaa ɗum wonay khasaara. On jaaraama. Si tawi woni kalimatu tawhid on, imaamu on senndindira, o annda, o senndindira waajibu e mandub, e makruh, e mahrum, e mustahab. O tigi senndindira ɗi, o woni yeeso yimɓe mo jonnude ɓe, o tooñay woni yo yilto. Naam. Yo wonu ka place makko. Naam. Yo yimɓe watta yiili. On jaaraama. Ɓe ndaaru man awla nnaasi bil imam. Ko hombo haani wonde imam o? Naam. Yimɓe ɓen buy, ɓe yiɗaa aaden ganndo, ɓe yiɗaa aaden faamuɗo l'islam wona yeeso. Ɗum le wonaa non. Ko annduɗo on haani wonde yeeso. Pellet. Yimɓe watta yiili ɗum ɗon. Ko ɗum ɗon waɗi, ko yimɓe watta yiili. Naam. Ɓe anndina ɓiɓɓe ɓen, ɗum ɗon wota wonu perde ñande janngo. Naam. No heewi e ɓiɓɓe ɓen, tawa hara ko ɓe taw no juuleede, ɓe juula. Si waktu on lanni, gayni ton, Allahu lanɗo gooto le no yamiri en, si tawii woni ɓiɗɗo ma heɓii duuɓi 7, ko yo a janngu, Naam. ko yo a tindin mo yo juulu. Naam. Si o heɓii 10 o juulaali, piyu mo. Naam. Na yo aro ñaama. Ko heewi e juulirɗe mawɓe no jooɗii, hara sukaaɓe no fijude e ka taraw, no waɗde boneeji ka taraw. Pellet. Alaa ko alaa e waɗde ka taraw. Ɓe tampina julɓe ɓen ka juulirde. Few. Subhanallahi, ɗum wattaake. Naam. Haray ko Islaam no yamiri senndugol lelanɗe ɗen ka fayɓe ɓen. Naam. Ɓe reena kadi, ɓe watta yili e julde juma, Naam. salatul jum'at. Naam. Allah daali, "Ya ayyuha alladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'a fas'au." Onon yo gomɗinɓe, si tawi woni non noddaama juulugol juma, hittine. Fas'au. Naam. Min dhikrillah. Are ka jantagol innde Allah. Wa dharul bay'a, accite yeeygol ngol. Naam. Kono ndaari motooji, ndaari njulaaɓe ko woni e mum, Ñande juma, fus alaa e julde juma, woɓɓe haaju mun alaa e julde juma. Ma ɓe inna julde sabbo lan ɗo, min mi juulanoyay. Subhanallah. On jaaraama fota, Ustaz, mi weltanike on, yo Allahu subhanahu wa ta'ala on yoɓ on ko ɓuri e moƴƴude e njoddi, haray ko teddungal e mooɗon ka Radio City FM wonɗen 88.1. Haray en nanii ɗo mawdu o Ustaz en woni e waɗande on. Ɗum ko Ustaz Mouhamadoul Amine, haray tigi tigi on, mi weltanike on, min jarni on fota. Musiɓɓe men ɓen kadi ka yaasi, ka laawol kisal, hiɓe siifude on, hiɓe weltani on, hiɓe windani on ga ko laba, wondema ɓe weltike, ɓe weltanike on mawdu on no laba fota. Hannde si en ndaari oo ɗoo yaasi men hannde, en taway no yurmi, en taway no hulɓini, en taway no aanini. Ndee ɗoo julde no yeebaa, ndee ɗoo julde no welsindaa, ndee ɗoo ɓeynguure no yeebaa, no welsindaa. Haray ɗum ɗoo no hulɓini fota, Ustaz. Haray mi weltanike on fota, yo Allahu yoɓ on ko ɓuri e moƴƴude e njoddi. Yo Allahu waɗu en, en fow nani jaɓi, o arsika en faamugol gollitira, inchallah. Shukran ya Ustaz. Cheikh Madi Julde. Naam. Si tawi woni julde nden, woni tugalal ɗimmal ngal e tugalal Lislaam. Tugalal tammal ngal yimɓe wakkilo, o ittugol zakka. Subhanallah. Allahu akbar. Si tawi jawdi ndin yoni ka itte zakka, si ko kaŋŋe e kaalis e kaŋŋe e kaalis, maa sana ɗum kaaki, ka mbuuɗi ɗin, yo tigi ittu. Muudo, si tawi ɓe hoori, yo ɓe etu. Naam. Layya, yo ɓe ittu, yo ɓe dépense ɓeynguure nden e ɓiɓɓe ɓen e yumma maɓɓe e ben maɓɓe. Naam. Sabu sana ɗum haray nguddan sori. Si o tigi wuddiri zakka o ittaali, Allahu lanɗo gooto on daali, "Wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullahu min fadlihi huwa khayran lahum. Allahu akbar. Bal huwa sharrun lahum. Allah. Sayutawwaquna bima amilu bi yawmal qiyamati." On faami? Wata ɓen sikku, ɓen añirooɓe jawle mum ittugol zakka, laɓɓina hoore mum. Naam. Wata ɓe sikku kon ko ɓe añiri ko moƴƴere maɓɓe. Naam. Ɗum ko bone maɓɓe. Pellet. Jawdi ndi wattoyte koɗol yiite jahannama ɓe. Ɓe wenge e daande maɓɓe, haa ka yiite jahannama. Yo yimɓe watta yili ɓe itta zakka on. Jaaraama. Si woti laɓɓinaali hoore mum, haray o perdi. Naam. Si tawi ngal tugalal tammal ɗon feƴƴi, tugalal nayaɓal ngal hoorugol ndu lewru suumayee, wahfazu alayhi. Naam. Haray ko yo reenu e hoorugol ngol. Jaaraama. E lewru suumayee ndu. Naam. Kañum e ñalaaɗe daneeje ɗen, Naam. 13, 14, 15. Naam. Si tawi ɗa waawi hooru. On jaaraama. Si ɗa hunnani e tenen e alhamisa. Naam. No aray ko yaa hooru. Naam. Alkamisa golleeji ɗin ko ɗon wona ƴawneede. Inchallah. Tenen ko nden ñande Nulaaɗo jibina. Naam. Yimɓe wakkilo. Naam. Ko non kañum kadi ka jeego juldaandu, maa ka jeenay donkin, Naam. maa ñande Arafa. Yo ti wakkilo hoora ɗi. Inchallah. Yo ti wakkilo haray ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude. On jaaraama. Si wanaa hara, ko doole laamu ngo haɗi. Si tawii wonaa, yo tigi, si o heɓi, o tigi heɓu jawdi, Naam. himo waawi o ronka hajjoyde dey. Sabu Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, Naam. wo mo hoora, mo yahaali hajju. Naam. Si tawii o tigi heɓii jawdi. Naam. Man lam yamna'ahu min al hajj. Naam. Haajatan. Wanaa haaju haɗi mo o yaha hajju. Haaju zahiratan feeñuɗo. Aw sultaanan maa ko lanɗo nangi mo soki. Ko ɗum haɗi o yaha. Ɗum ɗon jaa'iron famaata. Naam. O maayi, haray mo unnani. Naam. Walam yahujju, o hajjaali. Falyamut, haray o maayi, in sha'a yahudiyan aw nasraniyan. Allahu akbar. Haray woni al yahudi an nasrani. No hulɓini on. Ɓe watta yili mo heɓi feere yaha hajju dey. Mo heɓi feere yo wakkilo o hajjoya. Ɗum ɗon. Haray ko ɗum ɗon kadi ɓuri moƴƴude e di wi'ugol hajjinoya, hara kañum hajjaali taw. Ayo, hara kañum hajjaali. Yimɓe watta yili e ɗum ɗon. Moƴƴa. Ɓe watta yili e hajju on. Ko non kañum kadi, Naam. nde Alqur'aanaare, iqra'u yawmiyan walaw juz'an aw juz'ayn. Allahu akbar. Janngen Qur'aana ñande o ñande. Njaaraama. Mono faalaa yewtudude e Allah yo janngu Alqur'aana. Njaaraama. Janngen Alqur'aana, yimɓe no welsindi Alqur'aana. Pellet. Fa inna li kulli harfin minhu hasana. Allah. Harfeere bee no jogii moƴƴere. Wal hasanatu bi ashri amthaliha. Naam. Ha moƴƴere wootere no jogii baraaji 10. Ɗum ko e Qur'aana tun heɓoto. Murru awladakum bi tilawatil Qur'an. Pellet. Yamire ɓiɓɓe ɓen janngugol Alqur'aana. Non woni. Ndaari ko Qur'aana welsinda e hoore leydi. Pellet. Ndaari. Wazkurullaha kathiran, jante innde Allah ko heewi. Naam. Allah daali, "Ya ayyuhalladhina amanu uzkurullaha dhikran kathiran." Naam. Ko onon yo yimɓe, yo gomɗinɓe Allah, jante innde Allah ko heewi, "Wa sabbihu bukratan wa asilan." Naam. Suratul Ahzab. Non woni ɗum. Subbu hine bimbe kiikiiɗe. Subhanallahi wa bihamdi, subhanallahil azim. Naam. Ɗi ɗiɗi. Naam. Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, "Kalimatani khafifatani ala lisani, Naam. thaqilatani fil mizan." Masha Allah. Ko konnguɗi ɗi annduɗaa, konnguɗi ɗiɗi, foygitiiɗi ka, foygitaniiɗi ɗenngal, kono ko tedduɗi ka Allah, Non woni. habibatani ila Non, rahman. non woni. Ko yiɗaaɗi ka Allah. Non woni. Subhanallah wa bihamdi, subhanallahil azim. Non woni. Wata julɗo weddito, hara o subbunhinaaki, o yettaali Allah. Naam. Ara ɗum ɗon haray moƴƴa fes. Inchallah. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam maaki hakkunde julɓe ɓen. Naam. Al mu'minu, al mu'minuna. Julɓe ɓen fow ka rajulin wahidin, no wano gorko gooto. Allahu akbar. He ndaari. Julɓe no wayi julɗo gooto. إذا اشتكى عينه اشتكى كله، وإذا اشتكى رأسه اشتكى كله. Si tawii yitere nden muusi, ɓanndu fof muusay. Si tawii woni hoore nden muusi, ɓanndu ndun fof muusay, o fof o waalata. Julɓe ɓen ko non haani wa'ude. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المؤمن للمؤمن. Julɗo e julɗo كالبنيان, no wano maadi. Ka no wayi wano maadi, يشد بعضه بعضا, ɗuma no tiiɗina ɗuma. ثم شبك بين أصابعه, ɓe Nulaaɗo notiri hakkunde kolli ɗi. Ɓe maaki ko non julɗo e julɗo haani wonirde. E julɓe ɓen ndaar si ko non woniri, si wanaa sansen. Sanaa ɗum hara en perdi. Yo Allah lanɗo gooto on dandu en ɗum. Amin, amin. E julɓe yiɗindirɓe, ɓe welda. Inchallah. المسلمون على المسلمين, no waɗɗi julɓe fof, Seex. أن يتعايشوا, yo ɓe wuurudu. بالتحابب والتعاون, yiɗindirgol wallindira. Ko ɗum nafata. والمواساة, ɓe wasondira فيما بينهم, hakkunde maɓɓe. Ko ɗum wallata. Ɗon nafata, Seex. المسلم للمسلم. المسلم أخو المسلم, julɗo e julɗo ko musiɓɓe kori. لا يظلم ولا يخذله. O tooñataa mo, janfotaako mo. ولا يحقر, o hoynataa mo. Kono ndaaru hannde no julɓe wayi. No yurmi. Ndaare ko honno julɓe wayi. A lanndike ɓe fof ɓe inna maa ko ɓe julɓe. No yurmi fota, Ustaz, haray on weltanaama, on jarnaama fota, o waɗni en ɗo mawdu labaaɗo. Haray hino haani ka yurmondiren. Hino haani ka wallindiren. Hino haani ka nafindiren. Hino haani ka moƴƴondiranen. Haray on weltanaama, Ustaz. On jaaraama fota, haray ko ko maako ɗum ɗo. Ɗum ɗo ko yo Allah waɗu en, en fof nani jaɓi, inchallah. Yo Allah on newnan en ɗum. Allahumma amin. Hadiise mo Abi Bakrata, sahaabaajo Nelaaɗo o, Abi Bakrata, قال, o wi'i, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Nelaaɗo maaki, إذا التقى المسلمان بسيفيهما فالقاتل والمقتول في النار. Si tawii julɓe ɗiɗo ɓe hawri e kaafaaji, ɓe soppindiri haa oya maayi, oya wari oya, haray ɓe fof waruɗo o waraaɗo o ka yiite. On to ɓe wi'i, e ko honno woniri? فما بال المقتول ما شرع لهما. Ko l'islam on yamiri ɓe kon من لباسهما, e conci ɗi. Ndaari no yimɓe ɓe wa'i. Ndaari no ɓe jogori diina l'islam. No yurmi, no yurmi, Ustaz. Ndaare no yimɓe, no ɓe woni e surrorde. Ɓe alaa e surrorde no sari'a on yamiri ɓe non. Libaas on, yo ɓe ɓorno conci libaas haya, conci hersa. Yo ɓe hersu. ويلبس الرجل الإزار أو القميص إلى نصف الساق. Ko yo o ɓorno, si ko simeesi, maa sanaa ɗum, si tawi woni ko doleke, yo o ɓorno haa ka kolɓule, na haa ka ley kolɓule dey. ولا يستر الكعبين. Ko sariya al-Islam on no wuurirte non wonde ngen yewtude. Wata o tigi ɓorno concol, hara no suuɗi kolɓule ɗen ley. فقد قال النبي صلى الله عليه وسلم, Nelaaɗo maaki, ما أسفل من الكعبين من الإزار في النار. Kala ko woni ka ley kolɓule no daasaade, ko ka yiite woni. أخرجه مسلم. Hadiis on no selli ken ko Imam Muslim. Imam Bukhari. Ko ɗum kadi والنساء, suddiɓe, يلبسن لباسا ثخينا. Yo ɓe ɓorno conci tekkuɗi. Wonaa conci e ɗewlukoy. Tawa hara conci ɗi ɓe ɓornotoo ɗin ko tekkuɗi, لا يصف ما تحته. ويختمرن, yani yo hara wonaa e ɓe ɓorno, hara ɓe deesini ɓe fof. Ayi, ayi, o tigi no woniri. Ayi, ndaari l'islam. Yo ɓe jombo. Yo ɓe ɓorno conci tiiɗuɗi. Taa no suumi ɓanndu ndun. يحتجبن, haray ɓe, يحتجبن, haray ɓe waɗi hijab. On faami? Hara yo ɓe waɗi hijab. Telemma mo wonaa harmanɗo ɓe. ولا يخرجن من بيوتهن. Ɓe yaltataa kadi ka cuuɗi maɓɓe so wonaa e ko no, so wonaa ko waɗɗii ɓe yaltugol. Na yo tigi yaltu sa e faala haylo yaha ka faala. Debbo wata non. Sabu Allah lanɗo gooto no daali ka Alqur'an, "وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى." On faami? Wonaa yo on yaltu ka cuuɗi mon. E ñiiɓe ka cuuɗi mon, wata on yaltu, wata on paror no parorɗon wo, yaltiron no yaltiri wo, yewtuɗon, yewtoɗon e mo faalaɗon yewtodirde o ka suudu. Wonaa non. Ko yo on jonnindir haqqeeji ɗin kañum kadi. Mo biye yo jonnu haqqe oya on e hoore oya yo julɓe. Ɗaɓɓindiren yaafuyeeji. ويطلب العفو. Ɗaɓɓindiren yaafuyeeji. Kala mo tooñuɗaa, e mo memanɗaa, e mo waɗanɗaa. Ɗir mo yaafuye on kam nagaa dey. Naam, ko non woni, Ustaz. ومن كان عليه ديون, si tawi woni ko ñamaande, to yoɓaama dey. حقوق, na haqqeeji yimɓe ɓen. فليؤدها إلى أصحابها, yo joom haqqeeji ɗin jonnita dey. So wanaa ɗum haray ko problème wonata yawmal qiyamati, Seex. Ɓe jonnite dey. Ko non kañum kadi. Sabu masala telemma ka haqqe, khatir ɗum ko dangereux e hoore julɓe yawmal qiyamati. Hadise mo Abu Hurayra filli. Wo si tawi woni man kanat lahu mazlama li akhihi. Si tawi woni o tigi no jogii tooñande ɗimmo mum. Min irdi, si tawi woni ka ɓeynguure makko. Maana o tigi accu o yalti yehi boni e debbo on. Maa e jawle ɗen. Yo o eto dey moƴƴa ka aduna ga. Yaafuye on wona ka aduna ga. Ñan ado wonde la yakunu dinaran wala dirham. Hara nafata mbuuɗi, nafata fus. Ɗo e ɗum ɗon. On faami, yo o tigi eto ɗum. Wa in kana lahu amalan salihan, sana ɗum, si tawi mo jogii golle moƴƴe, yawmal qiyamati, ukhidha minhu, ko ɗon ƴettete o bi qadri zulmatihi. Embere tooñe ɗen ƴettete oya yoɓe. Haa si tawi woni moƴƴereeji ɗin lanni, ko bonɗi oya ɗin ƴettete, mo bonnuno on uytete, o ɓeyditane. O ronde ɗum ɗon. Haray ko ɗum wonanta mo yawmal qiyamati haa lanna. Si lanni, o heɓaali moƴƴi ka yiite jahannama. Sabu Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, "Atadruna mal muflis?" Ko ɗon anndi ko hombo woni perduɗo? Ɓe wi'i, "Man la dirhama wala mata." Ko mo alaa jawdi, o alaa neema, ko on woni perduɗo. Annda wonaa on. Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam maaki, "Innal muflisa min ummati," ko on woni perduɗo on ka mofte yawmal qiyamati. "Man ya'ti yawmal qiyamati," ko aroowo ñande darngal. "Bi salatin wa zakati," mo juulayno, himo itta zakka. Kono faqad zalama haza wa satama haza wa qadhafa haza wa safaka malu haza wa daraba haza. O tooñino oɗo, o yennino oɗo, o bugike no fenaande e hoore oɗo, o piino oɗo, o ñaamino jawdi oɗo. Ko ɗon ɗon, ko on ɗon perdi yawmal qiyamati. Fa yu'ta haza min hasanati wa haza min hasanati. Ƴettete moƴƴereeji ɗin, jonne oya haa si tawi woni lanni. Moƴƴereeji ɗin lanni, on tuma o ƴette e bonɗi ɗi watte hoore makko, summa turiha finnar. O buge yiite jahannama. Ɗum ɗo no hulɓini, no hulɓini, no hulɓini. Haray min weltanike on, Oustaz. Min jarni on fota, haray ɗum ɗo holli wondema dey, haray an wonɗo e lorrude ɓee ɗo yimɓe, haray ko yo a anndu ɓe ɓe wonɗa e lorrude, ko kamɓe wonɗa e walloyde janngo. Allahu akbar. Haray an on ko a perduɗo few. Ɓayru tigi tigi on, si a lorrii ɗo, nafata ma o ɓe ɓe lorruɗa accana ma. Allahu akbar. Si iwa ɗo, ko ɗum woni ko karamoko men holli en ɗo. Allahu akbar. Haray non, inchallah, haray ɗo waawi udditande jama on ligne o. Awa, si ɓuri ɗo seeɗa, udditanen ɓe, ɓe waawa noddude. Inchallah, haray meɗen weltani on, continue mawdu o, inchallah. Seex, ɓe yamiri julɓe yo ɓe wuurir bil halal. On jaarama. Ko dagi. On jaarama. Iktasabul halal. Naam. Yani, iksabul halal. Ɗon kañum kadi wa kulul halal, naam, ñaamon ko dagi kon. Inchallah. Was'alul ulama, lande karamoko ɓen. Naam. Annduɓe ko harmi e ko dagi kon. Naam. Wata on ñaamu riba. Wata on huwondir, wata on golli golle riba. Pottite kala dangereeji ɗin. Naam. Tahhiru qulubakum. Naam. Laɓɓine ɓernde mon ɗen e sirkuuji ɗin. Jaaraama. Joge finde tawhiidi. Wahfazu anfusakum, reeno wonkiiji mon ɗin. Jaaraama. E yiingo yiingo, e bughdu, ngañanaandi, Naam. kañum e tooñe, Naam. e haasidaaku, e mawnintinaare, e faggitagol ko harmi. Naam. Yo yimɓe, yo julɓe reeno e ɗum, jaaraama, yo ɓe wuuru e hoore ko moƴƴi. Jaaraama. Yo ɓe ñaamu ko dagii kon, ko ɗum ɗon moƴƴanta ɓe, jaaraama, yo ɓe terto ko innetee nguyka e janfa, jaaraama, e jattugol. Jaaraama. Yo ɓe reenu koyɗe maɓɓe ɗen e yahugol ka moƴƴaa. Naam. E waɗugol ko boni. Inchallah. Yo ɓe reenu gite maɓɓe ɗen e ndaarugol ko harmi, Naam. ko boni kon. E yo ɓe watta yiili, ɓe reena awra maɓɓe on. Jaaraama. Yo ɓe watta yiili. Naam. Noppi ɗin heɗo ko moƴƴi kon, ɗi acca heɗagol ɗi gimi. Naam. E ɗi piiji wonɗi e feƴƴude. Naam. Yo ɓe accu heɗagol ñoore. Naam. Maa sana ko, kañum ko ka boni ka ɓisetee tun woni haaju mum. Inchallah. Ko ɗon tun faaletee hettaade. Inchallah. Yo ɓe reenu ɗenɗe ɗen, Jaaraama. ɗenngal ngal reenu ɗenngal maa ngal. Jaaraama. E bugagol ko boni, e, jaaraama, tooñugol goɗɗo. Yo ɓe reenu gite ɗen. Jaaraama. Ndaarugol ko boni, Jaaraama. maa sana ɗum ɗenngal ngal, naam, ño'ugol goɗɗo. Fenaande e yennugol e woondirgol fenaande. Naam. Yo ɓe reeno. Folo e sonko, yo ɓe reenu ɓalli maɓɓe ɗin kala goopi. Jaaraama. Ittabi'u Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam. Jaaraama. Jokkee Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jaaraama. Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko siira meɗen. Naam. Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Naam. kana lihiyatahu. Naam. No Nulaaɗo wa'unoo non, waare Nulaaɗo nden, waare Nulaaɗo barkinaande nden, kasifatan ari nde tekki. Mursalatan ala sadrihi, tawi nde ari haa ka fewndo becce maɓɓe. Ka ɓernde maɓɓe. Haray yo yimɓe faamu Lislaam on moƴƴa. Wanaa yo ɓe fembu ba'e. Nulaaɗo maaki, "Wa'ful lihiya." Yaafee ba'e ɗen. Wanaa yo ɓe fembu waare. Accutugol waare ko sunna Nelaaɗo. Haray yo ɓe reenu hoore maɓɓe ɗum ɗon. Ɓe wanaa yo ɓe wontudu e ayɓe ɓen. Yo ɓe faamu moƴƴa diina maɓɓe kan, wota ɓe wontudu e ayɓe ɓen, ɓe bonna diina maɓɓe kan. Yo ɓe reenu awa Alqur'aan tedduɗo o. Yo ɓe anndin sukaaɓe ɓen ka diina. Haray yo julɓe ɓen, yo ɓe mahu lekkolji Lislaam. Mahu lekkolji Lislaam, ɓe waɗa lekkolji ka Qur'aana, e hadiise, e fiqhu, e tafsir, janngetee. Wanaa français tun janngetee. La ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah. Julɓen ko juulirɗe mahi. A yi'ay goɗɗo no mahi ɗo ɓuri étage 10. O mahaali école hay gooto. Ndaaree ko julɓe woni e waɗde lekkolji, julɓe ɓen, lekkolji ɓe alaa e darnde lekkolji Lislaam ka janngee. Alaa kay janngeede. O Arabu alaa kay janngeede e leydi ndi. Si wootii faamaali Arabu on, o faamataa diina kan. Si wootii faamaali diina kan, woni ni ko perdi. Haray ɗum ɗo yo yimɓe watta yiɗe, ɓe watta yiɗe ɗum ɗon. Yo ɓe darnu lekkolji ka waajuuji waɗee. Ɓe woɗɗintina hoore maɓɓe wondugol e heeferaaɓe ɓen. Ɓe wonda e julɓe ɓen. Ɓe wonda e karamokooɓe ɓen. Ɓe wattana yiile e nani nani, e manti. Ɓe yiɗa karamokooɓe ɓen. Ɓe suttina fayɓe maɓɓe ɓen yahugol hiwroo karamokooɓe ɓen. Si tawii on tawii karamokoojo moƴƴo, haray aree hiwroɗon mo. Haray ɗaɓɓiron mo feere. Yewtidon e makko. Ko ɗum ɗon yimɓe Alla ɓen yewtidetee. Aksiru ziyaratahu. Hebbinee juuragol karamokoojo aaden jokkuɗo laawol diina Alla. Wondinee ko on ɗon wondetee e muuɗum. Yu'inukum fi dinikum. Walla on ka diina mooɗon. Alla daali, "Ya ayyuhallazina amanu." Ko onon yo gomɗinɓe Alla. Ittaqullaha, hulee Alla. Wa kunu ma'a sadiqina. Wondee e gomɗinɓe ɓen. Tuubu ilallahi jami'an. Onon fof tuubee e Alla tawbatan nasuhan, tuubuubuyee laaɓuɗo. Haray ko ɗum ɗon yamiraɗen, jantoɗen innde Alla ko heewi. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilayhi. Ɗum ɗon on, waɗee on du'a ɗum, toujours waqra'uha inda nawmi thalatha, nde hiɗon waaloo laawi tati. On faami? Ɗum ɗon haray ko yoti wakkilo. Ko farilla e hoore julɗo, ɗoftagol Alla, ɗoftoo Nelaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ko ɗum wonata malal ngal ñande janngo. Wa man yuti illaha wa rasulahu wa yakhsha Allaha wa yattaqi, fa ulaika humul faizun. On jaaraama. Seex, mo huli Alla, o jokki ko Nulaaɗo wi'i kon. Haray on ɗon o malaama malal moƴƴal. Mo ɗoftike Alla e Nulaaɗo, o huli Alla, o rentike. Haray ko ɓen ɗon woni malaaɓe ñande janngo. Yo Alla waɗu en malaaɓe. Amin. Haray yimɓe watta yiile e muɗum. Haray toujours, inchallah, mi accita on e ɗo. On jaaraama. Waawi lanndaade. On jaaraama. E musidɓe men ɓe mo ɓe ko jiɓɓe. On jaaraama fota, Oustaz. Mi weltanike on, min jarni on moƴƴa. Yo Allahu subhanahu wa ta'ala on yoɓu on ko ɓuri e moƴƴude e njoddi. Haray alhamdulillahi rabbil alamina, haa jooni meɗen anndintina on kaka Radio City FM wonɗen immorde Koloma 88.1. Haray ko non woniri, haray ɗon geli oɗo numéro mo noddoton ko 622 83 46 46, 622 83 46 46. Hiɗon waawi noddude, ɓeydon faltaade ɗiɗo maakuuji. Haray meɗen jenti on, meɗen wi'a on ko saɗi mooɗon, ko tooli mooɗon. Haray ustaas e woɓɓe goo seenike, hiɗen wernude ɓe, inchallah. Naam, assalamu aleykum wa rahmatullah. Assalamu aleykum. Aleykum salam, ko Sunu Jallo. Naam, naam, no alaa toon? E yettude Allah buy. Awa, ko tooli mooɗon, meɗen jenti on. Ay, meɗen jarna on fota, wonaa seeɗa ko émission on ɗo. Naam. Allah yoɓu on. Inchallah. Kono baraji mum. Inchallah, amin, amin. Naam. Ko parti gooto mi faalaa on lannditaade. Naam. Ko jullugol, innde o khayru maqdubi, ɗum ɗon parti ɗon mi faalaa. Ko honno on tigi du'a haalugol tigi tigi? Ko honno ɓuri moƴƴugol on parti ɗon? Awa. Ɗum ɗon mi faalaa on lanndaade. Awa, faamike, ɓe nani, hiɓe jaabaade, inchallah. Awa, on jaaraama, barka. Ok, ka ɓe maaki wo ko khayrul makhdubi, wo si tawi ko no wowlirte e wowlirgol ɗum ɗon e parti ɗum ɗon, ko ɗum maako ɗon ka? Eyi, ko ɗum maaki, ɗum maako ɗum, ɗum mi maaki. Inchallah. Aywa. Naam, assalamu aleykum. Aleykum salam. Jooni, Seex, en yeetoto ɓe ka Fatiha. Si Fatiha selli, julde selli. Naam. Yo yimɓe ɓen eto ko selli kon, ko ghayril maghdubi. Naam. Ghayril maghdubi. Naam. Wonaa khayril makhlubi. Naam. Wonaa kadi khayril makhdubi. Wonaa kadi khayril makhdubi. Naam. Na duubi. Ko do, doodun. Doodun. Ghayril maghdubi. Naam. Wonaa duubi. Jaaraama. Wonaa makhlubi. Jaaraama. Wonaa kadi wala laalliin. Jaaraama. Wonaa no ma wala daalliin. Jaaraama. Wala doolliin. Jaaraama. Ay woɓɓe ɓen, ɓe haɓɓiti ɓe julniray ƴoyre. On faami? Annda ɗum waɗorta ko ƴoyre. Naam. A janngay tajwiidi on. Ɗum ko ganndal waɗirtee. Ganndal waɗirtee. Naam. Jannga faama ko honno julnirtee. Naam. So wonaa ɗum, so a julni yimɓe ɓen, a sikkay ɗa moƴƴinde ko bakkaatu rondiɗaa. Kamɓe haray julde maɓɓe nde no moƴƴi koy, kono an haray julde nde moƴƴaa. Inchallah. Yo o tigi watta yiili, ɓe imaamuɓe. Yo watta yiili. Jaaraama. Ɓe waɗeteeɓe e ɗe juulirɗe sellina kalfe ɗen. E wernude ɓe. Naam, assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Ko homɓe wonɓe on to? Haray ɓee ɗoo ɓe seenike, kono ɓe sentike. Haray ustaas en, men weltanike on fota e ko maakuɗon ɗoo kon kadi. Jamaa on yo watta yila sellina oo ɗoo janngin, woɓɓe goo kadi seenike ɗe wernude ɓe. Naam, assalamu aleykum wa rahmatullah. Naam, ko homɓe wonɓe on to? Naam, ko tooli mooɗon? Ɓe mari ɗon lanndal. Naam. Fii ka juulugol ɗon, si a waɗii rukuu on, a ɓantike. Hay mi sami Allahu liman hamda, si a waawii ɗon kadi, Rabbana wa lakal hamdu, hara ko an tun woni juulude. Naam. Ɓaawo huunde ɗin ɗon ɗiɗi non nde wootere. Naam. Mi tawi a ka takkude ɗon hamdan kasiran tayyiban mubarakan fii. Naam. Awa lanndal mon ngal faamike, jente radio on hiɓe jaabaade on, inchallah. Awa. Ɗon si tawii woni a torike. Naam. A wi subhana rabbiyal azim, a ɓantike. Naam. No moƴƴi sa wi hamdan kasiran tayyiban mubarakan. Naam. Ɗon Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam no yamiri ɗum. Naam, ko ɓe ma adii maakude kon non, wo si tawii hiɗa waawi wi'ude ɗon kadi, honno sami Allahu liman hamida, wi'a kadi rabbana wa lakal hamdu. Hiɗa waawi wonde. Naam, no selli ken, inchallah. Ɗon kadi ella alaa. Inchallah. Ɗon kadi no moƴƴi fes. Inchallah, on jaaraama. On jaaraama albarka. Haray onon ɓee ɗoo banndiraaɓe, mi weltanike on fota, min jarni on moƴƴa ko wonɗon e jentaade radio City FM kon, hiɗo weltanaa ɗon jarnaa fota, woɓɓe goo kadi seenike ɗe wernude ɓe, ustaas. Naam, assalamu aleykum. Salaamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Ko homɓe wonɓe on to? Hannde ko fuɗɗagol lan noddugol on, ɓay fii mon no wela lan. Wallaahi, ko on tigi no heɗotoo on, kono no wela lan haa lan waali ɗoo ni lan heɗoo on. Inchallah, ko tooli mooɗon, ko honno maaketoɗon? Min ko Jallo Abdullahi. Naam, ko tooli mooɗon, naam. Wallaahi, la weltani, Allah weltani on. Vraiment, hakkunde Allah ɗum ɗoo no, ɗum ɗoo Allah nani nanooɓe. Inchallah, amin. Haray on tigi no weltani on moƴƴo moƴƴo. Miɗo faalaa on lanndaade lanndal. Naam. Menen fewndo, saa'i ko on tigi fewndi fewndo saa'i ɗoo ni. Wano ɗii juweeji arɗi fewndo saa'i ɗoo. Haɗen kañum juwi ɗii juweeji ɗoo heɓi mbuuɗi e mum haa jooni fayda. Ko ɗii juweeji, ko juwi ko heɓi mbuuɗi e mum, ko ɗum woni e gollitirgol, ko ɗum woni e waɗirde piiji buy ka ko wi'aa kon, ko ɗum woni e gollitirgol. Ɗum ko juweeji honɗum? Juweeji honɗum? Juweeji honɗum? Allo? Naam. Ɗii juweeji wano ko ɓe nata carte, ko wiyete ko kanda, ɗum a wo Guinée Games, ɓe na beemi, ko urɓa, ko wi'aa tun Pullo Fuuta, ko wiyata tun urɓa. On tigi fiji, on tigi kañum fiji, hawri e mum, hawri e mum moƴƴa moƴƴa. Jooni non, ɗum ɗuuɗi e juuɗe on tigi, ɗum non ɗuuɗiri on tigi haa, ɗuuɗi haa. Jooni non on tigi no heɗaade isaaji ɗin, on tigi aani. Jooni non, eyno haykataa ɗi, ɗum annike, jooni ɗi ɗuuɗi on tigi, tigi ɓuri kon tigi ko ɗum woni e waɗirde, tigi ɓuri ko ɗum on tigi woni e gollitirgol. Ko honno ɗon on tigi kañum fewndori fewndo o saa'i ɗoo? Haray ko ngal lanndal ɗon mi faalaa on lanndaade. Si tawi woni on tigi ko honno gerrata? Awa, faamike ɓe nani. Haray hiɓe jenti o, inchallah. Naam, Ustaz. En wi'ay ɓee ɗoo. Urɓa. Ko Pullo Fuuta innata urɓa kon. Arabu no inna ɗum qur'a. Waɗugol urɓa goɗɗum. E ɗum ko ɓe jokki ɗoo wonaa gootum. Naam. Jaaraama. Ella woo alaa urɓa. Si tawii ɗa jogii sonnaaɓe ɗiɗo, ɗa faalaa yahude, a waɗi goɗɗo maɓɓe urɓa, mo urɓa on nanngi woo, ko on yaadata. Naam. Ɗum no selli. Ɗum wanaa ɗum. Naam. Kono ɗee golle ɗoo wanaa urɓa nii. Naam. Ɗum ɗoo moƴƴaa fes. Jawdi ndi moƴƴaa, ko heɓotoo ko moƴƴaa. Golle ɗen moƴƴa. Ko yamirɗen ɓee ɗoo. Ko yo ɓe selu ɗun ɗoo fes. Naam. Wata ɓee to ngurndan maɓɓe ɗan wona e ɗun ɗoo. Naam. Ko ko moƴƴa fes. Naam. Urɓa moƴƴa fes. Naam. E ɗuma moƴƴa fes ko, e ko ɓe watta. Naam. Ko ɓe woni e soodude. Wa kala ɗun ɗoo on, ndi jawdi ɗoo no ndi heɓori no wo, wanaa jawdi moƴƴiri. Naam. Ɗun ɗon on si ndiyan e ɗuma wontataa noora. On faami? Ko moƴƴa kon, en wolanay ɓe ɗun ɗon moƴƴa fes. On jaaraama, Ustaz. PMI on moƴƴa fes. On jaaraama, Ustaz. Ndi jawdi ndi ɓe jogii ɗon, ɗun ɗon ndi moƴƴa e moƴƴa. Jooni non ko ɓe lanndii kon mo heɓii jawdi e ɗun ɗon, ko honno o gerdata? Si o tigi woni heɓii jawdi e ɗun ɗon, Naam. ko honno o gerdirta? Ko yo terto golle ɗen fes taw. Naam. Ko o joginoo kon, o toroo Alla yaafuyee. Naam. O ninsa ko honɗun o soodani. Naam. Ko honɗun o waɗani ɗun ɗon. Naam. O eto, o waɗa e ko moƴƴi. Naam. Amma yurmeende Alla maa jaɓangol ngol, ɗun ko min indillaa ko telen ma ka Alla. Naam. Kono wata o waɗu ndin ɗon Naam. ɗaɓɓirndi nguure maa wuuritir ɗun. Naam. Fes, yo pottito ɗun ɗon. Yo anndu ko jawdi bonndi kadi o jogii. Jawdi, yo anndu ko jawdi bonndi o jogii. Yo anndu ko jawdi harmundi o jogii. Yo anndu ko jawdi harmundi o jogii. Yo o ndaaru no o ɓortora e ɗun. Oy. Yo o ndaaru no o tertora ɗun. Naam. O jokka ko kelɗi kon e ko nafata mo kon. Naam. Haray ko ɗun ɗon woni ko o wi'etee, yo o watta yila e ɗun fota fota. Ko ɗun ɗon. Inchallah. Haray ko ɗun yamirɗen ɓe. Jaaraama fota albarka, woɓɓe goo kadi seenike ɗe wernude ɓe. Naam. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Na, ko homɓe wonɓe honto? Ɓeyde hito ngo moƴƴa. Ko Balde wonɗo ka Boda. Naam, ko tooli mooɗon meɗen jenti on. Awa, haray ko fitee ɗum. Naam. Haray ko goɗɗo lanndi ɗo lanndal, miɗo faalaa on jaabike, miɗo faalaa lannditaade. Mi faamaali mo. Naam. Haray ko fii ka ruku. Naam. Sa ari ka ruku, a inni subhaana rabbiyal aziim wa bihamdihi. Naam. A ɓantike. A innay ɗon, Allahumma, a innay ɗon rabbana wa lakal hamdu. Ii, sa ɓantoyke. A innay ɗon sami Allahu liman hamida. Naam. Sami Allahu liman hamida. Naam. Ɓe a lannditi ɗon. Ɓe anndaa ɓe maaki ɗon on tigi innay rabbana wa lakal hamdu, si on tigi yaana waɗa sujjudu. Ko ɗum ɓe maaki, ko si on tigi no waawi wowlude ɗi ɗiɗi non. Ko ɗum ɓe lanni. Karamoko men maaki ɗo no sella ka on tigi wowla ɗi ɗiɗi non. Ah, ok, ok. So a waɗi non gooto, gooto. Haray ko gooto waɗɗa. Na bonnata julɗu man no taa ko ne. Jooni ɓe jaabaade on ɗon. Naam, assalamu aleykum. Naam, naam, awa, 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 awa. Naam. Ɓe haray bonnata fes. Naam. Julde nden. Naam. Si tawi woni a wi sami Allahu liman hamida. Naam. A inni hamdan kasiran tayyiban mubarakan. Naam. Bonnata. Naam, a wi rabbana lakal hamdu. Naam. Rabbana wa lakal hamdu. Naam. Ma Allahumma rabbana lakal hamdu. Naam. Ɗum non fof bonnata. On jaaraama, albarka. Albarka. Woɓɓe goo kadi seenike wernen ɓe. Naam, assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam. Naam, ko homɓe wonɓe on to? Ɗo Samad Bello, Dar Salam. Naam, ko tooli mooɗon? Ah, mi weltanike on moƴƴa moƴƴa. Yo Allah o weltano en. Allahumma amin. Naam. Miɗo lannditoo ɗon fii ka Faatiha ɗa moƴƴa. Naam. Ara ko ɗum woni ko mi lanndotoo. Naam, ko honɗum non lanndi ɗon? Are ghayril maghdubi e ko wala daalin. Eyi, haray ko ɗen kalta ɗon ɗiɗi woni faamaali moƴƴa. Ko ɗum ɓe maaki, yo men maakitan on kadi. Awa, awa. Naam, Ustaz, wo yon fillitano ɓe ɗe kalfe ɗe maakuɗon ɗa, ɓe jento moƴƴa, wo ɓe faamaali. Aywa. Naam. Jooni, si ooti janngi Faatiha, ma hewti ghayril maghdubi. Naam. Wona inno khayril makhlubi. Naam. Ma khayril makhdubi. Naam. A'a. Ko yo o eto, o laɓɓina. Naam. Si tawii non o etike, haa o waawata fes. On ɗon ko etiiɗo haa o waawata, ko ñondoojo etiiɗo haa ronki. Naam. Nulaaɗo maaki, daad Bilaali ko daad mo. Naam. Ella waala. Kono si tawii woni a etaaki, a inni min ko ni tawru mawɓe, min ko ni mi janngirta. Ɗum ɗa ko jandeer menen men e hajaaka e ɗum ɗo. A eltaali ɗenngal ngal. A yahaali ka wawɗo jannguɗo Arabu ɗeltan ma ɗenngal ngal. Naam. A wi'i khayril makhdubi. A wi'i wondema ko Alyahuudu ɓuri moƴƴude. Naam. Ara a bonni Faatiha. Inchallah. Ko Qur'aana o wi'i ma ko ghayril maghdubi, hara wonaa ɓen ɓe Allah tikkani. Naam. An a wi'i no ko ɓen ɓe Allah tikkani. Naam. Anndi an haray a gasataa ƴolde yimɓe. Non kañum kadi, wonaa in wala daalliina. Naam. Jaaraama. Dalla e dolla wonaa gootum. Naam. Dolla ko majjuɓe. Naam. Dalla ko tindingol huunde kaari. Naam. Wonaa in wala daalliina, wala dolliina. Naam. Naa in kadi wala lahliin. Ɗum ɗo wonaa, ɗum ɗo janngaaki. On jaaraama. Accu ta julnu jamaa on, hiɗa janngirde non. On jaaraama. Ta tampin jamaa on. On jaaraama. Wurtu, sa waawataa, accu wawɗo julna. Naam. Ko ɗum ɗon wi'ɗen. On jaaraama. Albarka, on jaaraama fota, haray mi weltanike on moƴƴa. Min jarni on fota, faamike, ɓurti kadi faamaade. Haray tigi tigi on, on laɓɓinani en ɗo ko laba fii nde ɗo julde, e fii oo ɗo sellingol oo ɗo Faatiha, ko huunde labaande, ko huunde ɗaɓɓaande. Haray tigi tigi on, musiɓɓe julɓe tedduɓe, on weltanaama, on jarnaama fota. Haray tigi tigi on, ko ɗum ɗo wonnoo ko karamoko me'en wonnoo en e anndintinde. Haray wattane yila e mum fota fota, wakkiloɗen moƴƴa no janngiren, faamen, gollitiren. Haray ko ɗum ɗo woni nafoore ngurndan ɗan. Haray karamoko me'en ɓe wakkilanike en fota, en nanii kadi lanndiiɓe ɓen ɓe weltanaama, ɓe jarnaama. Haray kadi tigi tigi on ko men torii on, men jeeji on, ko yiltagol ka defte, ko yiltagol jannga, wakkiloo jannga, wakkiloo faama, wakkiloo gollitira. Haray tigi tigi on ko no anndirɗen non. Haray naam, Ustaaz, haray men jonniti on maako, inchallah. Ko maako ɗon ɗon kon, Seex. Naam. Yiltagol ka defte. Naam. Yo ɓe yilto e defte sunna ɗen dey. On jaaraama. Wota ɓe janngu defte On jaaraama. yennooje sahaaba. Few. Defte waccooɓe goɗɗo. Naam. Acca Nulaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Defte ɗe faalaaka qaala Allahu wa qaala Rasul. Naam. Woɓɓe ɓen ka tumbi wo ka tumbi. Ɓe alaa golle so wonaa sabutugol jokkuɓe sunna. Naam. Kala ko woni ko winndaaki, si ko sago maɓɓe, ko ɗum ɗon jokketee, ɓe ɗayna yimɓe ɓen ɗon. Allahu akbar. Ko ɓe tawri wo, ko ɗum ɗon jokketee. Yimɓe ŋaccu ɗum ɗon. Jaaraama. Hay Lakhdari wowli ko bil muttabi'ina li sunnati nabi sallam. No woniri. Nden ɗon tigi wi'i yo ɓe, yo jokke jokkooɓe sunna Nulaaɗo Muhammad. No woniri, no woniri. Ko honno goɗɗo jokkirta sunna Nelaaɗo? An wi'a koy ɗon ko ɗuman ni, maa koy waɗi ni, koy waɗi ni. Ɓe sabitata wonɓe e yarde beere maa waɗooɓe bandiyaagal. Kono ɓen ɗon ɓe sabitay ɓe. Si ko sago maɓɓe, wonaa yo ɓen ɗon julnu ɓe. Hay goɗɗo, si ko sago maɓɓe, hay salmingol ko nde wootere salminte. Jokkugol ko wonaa ko winndi. Sahaaba ko ɓuri 15. Ɓe fillike Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ɓe salminay ñaamo, ɓe salmina nano. Nano. Ka julde, "Assalamu aleykum wa rahmatullah, assalamu aleykum wa rahmatullah." Allahu. Kono woɓɓe ɓe no jooɗii ɗo ɓe jaɓaali. Jooni wurin ɓe wattinude, "Assalamu aleykum." Ɓe njanɗina. Fii tun yo mettu. Ndaari waɗaaɗo yeeso jamaa, ndaari wonɗo e julde jamaa ko woni e gere. Allahu akbar. No hulɓini, Ustaaz. Ko honno on ɗon faamiri kadi? Kori yo baraaji ɗin na ga yoɓetee. Wonaa ga. Wonaa ɓe ga wona e waɗaneede. Ko Allahu subhanahu wa ta'ala on. Naam. Ko kanko yamiri en diina kan. Maako. Waɗiren no o faaliraa non. Naam. E no o welirtee non. Naam. Ko ɗum ɗo woni ko nafata en. Naam. Hara inchallahu, haray ɓe signali e wondema leer men on ɓattike yonugol. Naam. Haray miɗo hatta waɗo. Naam. Numéro an on min Mouhammad Julde Diallo, jibinande Baña Labe, ko 628 08 87 07 e 664 33 06 56. Hara hiɗo waawi hollitude jamaa on numéroji mon ɗin, hara ɓe waawi on noddoyde. Nde tawde ɗo no faaɗi, kono no woodi ka yaaji, inchallah. Naam, no maakirɗon noon, Cheikh Ahmadou Julde, min kadi ko Mouhamadul Amin. Naam. Ibnu Abdul Aziz Ba, jibinaaɗo Kaytun Taba Kubiya Labe. Inchallah. Yaltuɗo Kulliyatu Da Usuluddin. Naam. Wonduɓe woni ko waɗatnoo yewtere nden ɗo. Haray numéro an on, toujours ko 622 21 11 98. Naam. Haray ko on woni numéro an Orange. Jaaraama. Tigi tigi anndaa ɗon. Haray toujours en weltanike e musidɓe men ɓe ka yaasi. Fota, fota, e fota, ɓe ga. Inchallah. Fow heɗiiɓe en ɓen. Inchallah. En duyke en weltanike ɓe fota. Inchallah, inchallah. Ko ɓe yiɗi émission mon ɓe heɗii ko. En weltanike ɓe moƴƴa. Ba jaaraama. En weltanike ɓe waɗuɓe haa hiɗen ejjuduɗen e mum e yewtere nde. Inchallah. En weltanike Jom Radio on e directeur mum. Inchallah. Kañum e gollooɓe gaa ɓen. Inchallah. En du'anike yimɓe leydi ndi. Inchallah. En torike Allah yo Allah lanɗo gooto yoɓ en ko ɓuri moƴƴude. Amin. Yo Allah okku en no waɗen aduna e laakhara. Amin, amin. Yo Allah moƴƴinan en nde jumaare. Amin. Allah moƴƴinan en haajuuji men ɗi. Amin, amin. Yo Allah waɗu barki e Jom Radio on. Amin. Directeur mum e gollooɓe radio on. Amin, amin. Yo Allah lanɗo gooto on yoɓu heɗiiɓe ɓen, yo Allah yoɓ ɓe e ko ɓuri moƴƴude. Amin, amin. Yo Allah yeɗude en fof jannatul firdaws. Amin, amin. En torike Allah ballal, yo Allah moƴƴinan en. Amin, amin. Kala ko nafata en aduna e laakhara, yo Allah okku en. Amin. Kala bone, yo Allah lanɗo gooto woɗɗintin en. Amin, amin. Allah junnu en duuɓi, moƴƴina en jikku, okka en battane moƴƴe, amin, jannatul firdaws. Amin, amin. Okkora en no waɗen aduna e laakhara. Amin, amin. Allah wallu l'islam on. Amin. Allah wallooɓe l'islam ɓen. Amin. Allah e julɓe wonu huunde wootere. Amin. Allah moƴƴinan en leydi ndin. Allah jaabin duwawuji. Amin, amin. Yeɗen jannatul firdaws. Amin, amin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين. اللهم إنا نسألك اتباع سنة نبيك في كل ما جاءنا به. آمين. ونعوذ بك من اتباع ما لا ينفعنا ولا يضرنا. آمين. واغفر لنا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات كافة برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. ربنا آتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة. آمين. إنك لا تخلف الميعاد. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. Albarka, on jaaraama, mi weltanike on fota. Haray tigi tigi on weltanaama, on du'anaama, on jarnaama, inchallah.